Reinvesti larzan dan nou lamer ek dan nou lamer revinn lor later. Dezieman, nou panse ki nou pou bizin kas sa bann stagnasion politik la bien vit. Le plis letan ki nou pou pran, le plis li pou vinn pli difisil pou kapav kas sa. Parski tro souvan, pouvwar inn akapare otour bann de trwa fami. Nou bizin anpes sa. Trwaziem zafer, kouma nou montre dan nou ti video Misie Bricolage, kot ti ena bann port kadnase, e mersi a Inside News osi ki donn nou sa loportinite la, montre ki ena enn problem. Dimoun bizin ena zot lavwa. Tou dimoun bizin ena zot lavwa. E tou dimoun bizin kapav pran bann desizion pou ki ena enn sanzman dan parlman. Sa li pa pou arive si nou tou nou res dan nou lakaz, trankil, dan nou ti konfor. Nou bizin kapav sorti, met nou lavwa partou, fer dimoun ekout nou, pou ki bann desizion kapav pran. E dan le ka de Misie Bricolage, nou montre ki ena enn problem. E fode pa nou per pou dir sa enn problem la. Lide se montre ki ena enn problem, dimoun vinn de lavan, bann fire services vinn de lavan, management, lapopilasion, ek zot tou pran enn desizion ansam. Ek nou kapav fer sa pou boukou diferan problem. Lapovrote, par exanp. Ena dimoun zordi ankor pov. Nou ena dan bann site, dan bann rezidans difisil, kot dimoun pena enn lavenir. Nou bizin kapav ed zot. Me nou pa pou kapav ed zot tan ki nou kontigne vot bann ansien parti tradisionel, mo bann ser kamarad. Nou, nou pena nanye kont bann ansien parti tradisionel. Me bann dimoun ki vinn dan sa bann parti la, inn zwir ek pe akapar zot de sa sistem la. Donk nou bizin kapav sanz sa. Lezot zafer ki nou met boukou danfaz, se le devlopman dirab. Setadir, kouma nou pou kree plis danplwa, plis de krwasans, plis de dirabilite pou le fitir. Parski li pa servi nanye si nou kree bann oportinite zordi, ek si sa nou pe perdi sa, akoz sanzman klimatik, akoz bann sok finansie, akoz lamondializasion, akoz Moris li lwin de bann gran ekonomi. Donk mwa, antan ki enn kandida, Yuvan Bijador, mo lexperyans ki mo kapav raporte a Moris, antan ki enn ansien ekonomis a Labank Mondial, se ki mo kone kot Moris ete zordi dan lamondializasion, kot li kapav ale, ki so bann oportinite nou kapav fer li gagne, kot nou kapav kree sa lanplwa la, e kouma nou kapav travay ek bann vre civil servant ki anvi fer travay la marse. Me ena tro boukou frayer partou. Ena tro boukou dimoun gagn per. Ek mwa, mo dir, nou bizin aret gagn per dan Moris. Nou bizin kapav vinn de lavan, montre enn Moris ki pe grandi, ki pa pe gagn per, kot pa pou ena retaliation, kot tou dimoun ena so plas. Mwa, mo fier et enn Morisien. Mo'nn grandi Moris, mo'nn al etidie Lafrans, mo remersie Bondie pou mo bann paran ki'nn fer boukou sakrifis pou nou. Nou bizin pran swin nou bann vie dimoun. Ek mo anvi redonn sa pou tou Morisien. Mo extra kontan mo garson. Se lamour de mo lavi. Me pa pou ena deal papa piti ek mwa. Mo pa pou les sa pase. Mo le donn tou Morisien so sans, ki ou enn ti garson ou enn ti tifi, kan ou pe gagn 15 an, e mem avan mem, e apre, ou ena enn idantite nasional ki pou ed ou dan ou fitir, pou bann letid, kot pa pou ena diskriminasion parski ou mizilman, ou kreol, ou enn madras, ou ot. Nou tou bizin Morisien, ek nou lafors, se non selman nou bann diferan relizion, nou bann diferan krwayans, e non-krwayans osi, me samem kapav nou pli gran ennmi. Donk nou bizin kapav batir sa nasion morisienn la. E le rev morisien. Mo anvi tou dimoun kapav reve e kapav asire ki sa rev la vinn vre. Me mo dimann ou la kestion. Moris pou gagn 50 an lane prosenn. Eski dimoun pe kapav reve bien zordi? Eski dimoun pe kapav al zot travay san gagn per, san gagn trafik, san gagn malonetete otour de zot, san gagn dimoun ki boufonn zot, kouyonn zot, kokin zot poul, kokin zot lespri, kokin zot leker, kokin zot lakle? Nou, nou pa pou les okenn dimoun kokin ou lavenir, mo bann kamarad. Lavenir, se sa zafer pli inportan sa, ou dignite ek ou lavenir.